Przeczytam ci kilka wierszy, które chcę zamieścić w swojej najnowszej książce pod takim bardzo dziwnym tytułem: Usta moje słyszą i mój widzi język. To jest wiersz tytułowy. Usta moje słyszą i mój widzi język, jak szarpią zmysłami potargane więzy. Ciało cieleśniejsze i kości kościstsze, kiedy krew jak krzepnie na swych wargach słyszę. Słyszą moje usta przywarte do ziemi i język mój widzi wnętrze żyznej ciemni. I krew od krwi krwistsza, krew od krwi płynniejsza, kiedy się przetacza z ust do serca wiersza. Usta moje słyszą i mój widzi język, jak się zmysły strzępią z mego bólu węzły. Słońce kładąc na oczy. Słońce kładąc na oczy, by nie patrzeć w górę, na dnie morza już widzę rozpostartą chmurę. Wiem, bez słońca na oczach wyżej mogę patrzeć. Rozpostartą więc chmurę pode dnem zobaczę. Jak to morze na chmurze dalej może płynąć, jeśli chmury co pod nim szybciej nie chce minąć? Jak ta chmura nad morzem deszczem może przeciec, pod nią słońce znad oczu daleko, dalece. Czy mam zamknąć swe oczy, by wyczerpać morze, czy ono je wypłucze, gdy w nie słońce włożę? Na co oko popatrzy? Na co oko popatrzy, to się staje okiem, więc siebie na wskroś widząc, jestem samym wzrokiem. Jak być wzrokiem wśród oczu, co się stale mnożą? Niechże się całe światy w całą całość złożą. Gdy się oko do oka za mocno przytula, czuję, jak mego wzroku ogromnieje kula. Lecz kiedy świat do świata przylega zbyt ściśle, między nimi szczelina jawi się w umyśle. Pragnąc jej dno zobaczyć, sięgnę głębi wzroku i cała nieskończoność jest w mym jednym oku. Chyba tutaj przystanę. Chyba tutaj przystanę. Rozejrzę się wokół wirującą źrenicą w czarnej gwiazdy oku i zrozumiem, co znaczy być w oku cyklopa, kiedy wszystko zobaczę na wspak i na opak. Bym za bardzo nie tęsknił za dwoma oczyma, kiedy skupiam je w oku, mówię moja wina. Ja do winy się przyznam nawet po raz trzeci, kiedy wokół cyklopa moje się zaświeci. Bym jednak mógł im widzieć rzeczywiście jasno, powiekę niby wieko dźwignął i zatrzasnął. Zapomnij już o morzu. Zapomnij już o morzu. Ono też nie pamięta, kto leży obok niego na falach i w odmętach. Zawsze obok morza żaglowce, statki, łodzie. Ono już nie pamięta, że jest na wielkim głodzie. Daleko albo blisko, ale zawsze obok. Rekin nie naprzód pruje, tylko rozpruwa obłok. Najwyżej lub najniżej, tam gdzie nie sięga morze, jest jego mokry księżyc, nocy wilgotne złoże. Zapomnij więc o morzu,
bo w nim nie obok zaśniesz. Ono zaś tłoczyć będzie w Twe życie krew i pamięć. Kiedy statek i pociąg, wyruszą naprzeciw, statek się wykolei, pociąg wpadnie w sieci. I statek się potoczy po zboczu i dalej. Jak najwyżej z pociągiem sieć uniosą fale. I wtedy się spotkają, jak pociąg ze statkiem. Pierwszy udając dziecko, drugi jego matkę. I w porcie, i na dworcu czuj się jak w rodzinie. Jeśli coś ma się zderzyć, w drodze cię nie minie. Na dworcu, jak i w porcie, miej swą sieć i koła. Nigdy nie wiesz, kto w tobie o pomoc zawoła. Gdy nieobjęte na gwoździu powieszę, że gwóźdź istnieje, jak w Boga uwierzę. Gdy niemożliwe choć raz się powtórzy, nie spowszednieje cud różańca z róży. Gdy nieobecne na sznurku wiążę, na mszę poranną po dwóch nocach zdążę. Gdy niepodzielne me noże naostrzy, to się zamienią w chleb dla najuboższych. Wszystko, co jest już tym, czym być nie może, wróci do siebie, gdy je w duszy złożę. Kiedy niewidzialne głębiej skryć się zechce i miast utkwić w oku, spocznie na powiece. Albo niekonieczne z tym, co bardzo trzeba, jak chleb się powiąże w kromki pełne chleba. I niejednoznaczne, gdy ciąg liczb od nowa pisany przybierze korzystny kształt słowa. Lub niedostateczne, zrani zbyt bolesne, by się zasklepiły blizny znów przedwczesne. Tak niejednolite poprzestawia rzeczy, że nam te przypadną, którym sens zaprzeczy. I teraz wiersz dedykowany Urszuli Bence. Daj mi siebie posłuchać. Przyłóż się do pięści, w niej się bardziej niż w uchu słowo Twe zagęści. Zamiast słowa jednego, słów dwóch nie usłyszę, tym bardziej je zrozumiem, wsłuchując się w ciszę. Gdy zdrętwieje pięć palców, jeden mi posłuży, abym w ciszy podwójnej objął bezmiar róży. Kiedy zaś ucho moje przypomni kształt dłoni, w niej lustrzane odbicie Twoich ust się schroni. Nie musisz nimi mówić, znacznie więcej słyszę, jednym uchem zaledwie, głusząc w sobie ciszę. I ostatni wiersz z tych 10. Nie ja to piszę, lecz mój anioł stróż pióro mi wyjął, w rękę wetknął nóż i podał skrzydła. Tnij od góry w dół, chcę, by nie jedno, tylko było pół. Od lewy w prawo, drugie nożem tnij, bym bardziej cierpiał, proś mnie, dłużej żyj. I wiersz nie jeden, lecz dwa wiersze pisz, drugi daj nóż mi, bym utworzył krzyż. Świętymi dla nas wiersze muszą być, by po jednym umrzeć, znaczy w drugim
żyć. Który ci się wierszyk podobał? Ten ostatni. Tak? Januszek, dedykuję ten wiersz tobie. To jest wiersz, który zamyka książkę, będzie na końcu tobie dedykowany. Dobrze? Nie ja to piszę, lecz mi anioł stróż. Pióro mi wyjął, rękę wetknął nóż. No co? Tak? Skończone? Chyba skończone. Skończone?